carnal, si yo tengo mi chamán que me protege del mal, de la envidia y de la vibra que me tiran los demás. Al ganar vas a notar que te sobran enemigos que te quieren ver jodido sin ni haberte conocido. Ese babo como amigo neta es más recomendable, porque tenerlo de contra suele ser desagradable. Es un hijo de su madre que nació para ser desmadre, lo corrieron de la secu pa' en la tarde. Pesado, bien pesado, bien interpretado, bien interpretado. no se había escuchado, No se había escuchado.